Oke, Cikgu akan mulakan lah ya. Oke, assalamualaikum, selamat pagi semua ya. Apa kabar? Cikgu harap semua berada dalam keadaan sehat walafiat lah. Oke, jadi pada hari ini Cikgu akan teruskan Cikgu punya sesi PDPR untuk tajuk bab 8 ya. Oke, minggu lalu kita 8.1 tentang cermin. Hari ini kita lihat sifat cahaya ya. Oke, jadi Cikgu tidak akan berbicara dengan lebih banyak lagi. Oke, Cikgu pergi kepada slide Cikgu ya. Oke, sifat cahaya ya. Oke, kelajuan cahaya adalah 3.0 kali 108 ms negatif 1. Berapa dia punya kelajuan ini? Ya, coba kamu kiralah. 3.0 kali 108 menit per second. Oke, cahaya terlalu laju ya. Cahaya terlalu laju. Amat laju. Kalau kamu kali itu panjang itu. Dia punya kelajuan itu. Ya. Oke, ambil kalkulator coba kali. Itulah dia punya kelajuan itu. Dalam tempo 1 saat. Meter ya. Meter kita pakai sistem antarabangsa ya. Kita pakai meter. Kita tidak letak kilometer lah di sana ya. Ataupun batu. Oke, dalam tempo 1 saat. Berapa kelajuan dia? 1 saat berapa meter dia boleh capai? 3 kali 108. Kan? Coba kira pakai kalkulator ya nanti. Oke, cahaya bergerak lebih laju daripada bunyi. Oke, maknanya kalau kamu dengar bunyi, cahaya itu lebih dahulu sampai. Ya. Contoh, kita akan melihat dahulu kilat. Ya, kilat. Sebelum dengar bunyi guntur. Betul? Ini pengalaman kita kan. Kalau kejadian guntur lah kita di Sabah kita panggil guntur atau guru ya. Guru. Oke, bila guru berbunyi di langit, kita akan nampak cahaya dulu. Terang dulu cahaya berapa second baru nampak. Baru kita terdengar bunyi guntur. Oke, cahaya ini bergerak lurus. Apabila cahaya ini dihalang oleh objek legap, maka bayang-bayang akan terbentuk di belakang objek legap tersebut. Ya, dia bergerak lurus. Oke, bila disebut lurus, luruslah. Ya, kalau kamu mau tengok macam mana lurusnya bergerak itu, kamu ambil lampu sulu lah ya, lampu sulu pada waktu malam. Coba kamu on, dia akan bergerak lurus ke hadapan. Dia tidak akan menyiring ke kiri atau ke kanan, ataupun ya kamu sulu dia naik ke atas baru dia turun. Tiada, dituruskan. Oke, salah satu sifat lain cahaya ialah cahaya boleh disebarkan oleh titisan air di langit untuk membentuk pelangi. Ini nanti kita akan lihatlah kejadian pelangi ya. Oke, kejadian kamu tengok langit berwarna biru ya. Itu semua itu antara ciri ataupun sifat cahaya lah yang boleh disebarkan. Oke, jam matahari. Oke, pada masa dahulu jam digital ataupun jam mechanical ini dia tidak ada ya. Jadi manusia akan menggunakan jam matahari untuk menentukan masa ya, pagi, waktu siang atau waktu malam. Oke, jadi jam itu akan menggunakan konsep bayang-bayang. Jadi kalau kamu mau coba ini, kamu boleh buat di rumah ya. Kamu ambil batang kayu yang lurus lah ya, yang lurus. Kemudian nanti kamu tengok jarak bayang-bayang dia itu. Ya, seperti yang kita tahu kalau pada waktu pagi, bayang-bayang dia itu macam mana? Pendekkah? Adakah dia hampir dengan kayu tersebut, yang kayu tegak itu, ataupun jauh? Ya, begitu juga dengan pada waktu petang. Oke, ini pada masa dahulu lah. Dia menggunakan jam matahari, yaitu dia menggunakan konsep bayang-bayang. Oke, seterusnya kita masuk kepada 8.3 sebab tadi ini pendek, jadi kita terus masuk 8.3 yaitu pantulan cahaya. Ya, pantulan cahaya. Jadi untuk hari ini 2 topik juga sentuh lah. Ya. Oke, pantulan cahaya. Oke, apa dia pantulan cahaya ini? Oke. Jadi coba lihat jadwal 8.1 tentang ciri-ciri image yang kita lihat pada cermin SATA. Ya, pada cermin SATA, cermin yang rata lah ya.
Cermin sata ini cermin yang rata yang ada di rumah kita. Oke. Image-nya tegak. Ya, kalau kamu letak kalau kita berdiri di hadapan cermin, dia akan tegak lah. Mengikut keadaan image asal. Oke, coba nampak penerangan pada B dan C ya. Size objek adalah edge. Edge ya, edge itu objek yang sebenar. Oke, manakala size image adalah edge yang berada di belakang cermin itulah ya. Nah, di belakang cermin. Oke, jarak antara image itu dengan jarak objek ya, dengan jarak image adalah sama. Nah, tengok di sini ya. Oke. OE di sini, kalau kita nampak di sini OE ini adalah sama dengan OB. Nah, maknanya kalau dalam cermin ini jarak lilin dengan cermin itu 10 cm, maka image di dalam itu pun jauhnya itu daripada cermin adalah 10 cm. Nah, itu maksudnya. Oke. Jadi ada 3 ciri ya. Image tegak, size objek sama dengan size image, C jarak objek sama dengan jarak image. Oke, ke yang keempat. Songsang sisi. Oke. Maknanya dia songsang sisi. Ya. OE dan juga OB. Oke, OE dan juga OB. Oke. Ini boleh paham ya songsang sisi ini ya? Nah, maknanya dia akan berlawanan, bertentangan. Nah, dia tidak membelakang. Ya, dia akan berdepan lah. Ya. Nah, bukannya kalau kamu tengok cermin, kamu nampak belakang. Nah, kecuali di belakang kita itu ada satu cermin lah. Ya, baru kamu boleh nampak image belakang. Bila kita tengok cermin, kita akan nampak muka kita di hadapan. Nah, jadi itu dikatakan songsang sisi. Nah, maksud songsang sisi, coba kamu letak tangan kamu di pipi. Di pipi ya, di pipi kiri ya. Nah, coba tengok dalam cermin, adakah dia letak di pipi kiri? Nah, jadi kalau kita perhatikan, dia songsang lah. Ya, songsang sisi. Nah, kalau kita pegang sebelah kanan pula, pun sama juga. Ya. Oke, maya. Yang kelima maya. Image yang terbentuk pada cermin sata ini ialah maya. Oke, maya. Maksudnya kalau kamu tak boleh sentuh image tersebut. Ya. Oke. Maksudnya dia tergambar pada cermin itu, tapi kalau kita nak sentuh tak dapat. Ya. Nah, kalau cermin itu pecah, maka image itu akan hilang. Nah, itu maksud maya. Ya. Oke. Jadi pelajar perlu ingatlah ya ciri-ciri image yang terbentuk pada cermin sata ini. Oke. Nah, ini yang lebih jelas lah ya. Kamu selepas ini nanti kamu duduk di hadapan cermin, coba tengok. Betulkah tegak? Betulkah songsang sisi? Betulkah kamu punya size muka itu sama dengan cermin? Betulkah maya? Dan yang kelima, jarak kamu dengan image pada cermin tersebut sama atau tidak. Oke. Jadi ini juga rasa tidak ada masalah lah untuk paham kan. Oke, hukum pantulan cahaya ya. Oke, apabila suatu sinar cahaya ditujukan ke atas keping cermin sata pada sudut tertentu, yaitu sudut 7, sinar cahaya itu akan dipantulkan ke sudut tertentu. Yang dikenali sebagai sudut pantulan. Ya, kita ada hukum pantulan cahaya ya. Jadi ini dia punya ya. Oke, cahaya yang dipantulkan mematuhi hukum pantulan ya. Cahaya yang dipantulkan mematuhi hukum pantulan, yaitu sinar 7. Oke, sinar pantulan dan garis normal semuanya berada pada sata yang sama. Ya. Oke, sinar 7 I adalah sama dengan sudut pantulan. Oke, kalau sinar 7 itu 45 darjah, maka sinar pantulan juga 45 darjah. Ya. Oke, ini dia punya hukum. Ya, kalau sinar 7 itu 40, maka pantulan dia pun 40.
Kalau dia menegak ke atas, sinar 7 itu dari atas ya, di pada garis normal. Yaitu sudut tegak. Berapa sudut tegak? 90 darjah kan? Nah, maka sinar pantulan dia 90 darjah juga lah. Sudut pantulan. Ya, sudut pantulannya. Oke, jadi sudut 7 I adalah sama dengan sudut pantulan. Nah, kalau kita kira daripada segi sudut. Oke, jelas, Aswar? Syam? Jelas, cikgu. Oke, jelas ya. Nah, jadi kalau ditanya apakah dia sinar 7 dan sinar pantulan? Sama. Sama dari segi dia punya sudut. Macam mana sama? Kamu bagi contoh lah. Kalau dia punya sinar 7 40, maka sinar pantulan juga 40. Kalau sinar 7 dia 20, maka sinar pantulan juga 20. Oke, aplikasi pantulan dalam kehidupan harian. Nah, ini sangat penting ya. Nah, sebab itu pada waktu malam, pada waktu siang, kamu boleh nampak beberapa papan tanda yang ada di sekeliling kita ini dia memerlukan cahaya untuk kita lihat. Nah, terutamanya papan tanda ya yang berada di kiri atau kanan jalan raya ya, untuk menunjukkan simpang, jarak ataupun sesuatu tempat. Dia akan tunjuk pada papan tanda. Papan tanda ini kamu akan lihat dari jauh ya. Semasa kendaraan kamu bergerak 120 km sejam pun kamu boleh nampak ya papan tanda tersebut ya. Jadi ketiga-tiga gambar ini juga cikgu rasa kamu biasa lihat ya kalau kamu bergerak pada waktu malam. Jadi di sini pentingnya aplikasi pantulan. Ya, kita nampak jalan raya itu lurus, jalan raya itu double line atau tidak. Oke, papan tanda sesuatu tempat itu kita boleh lihat ya. Jadi ini amat membantu. Ya, kalau tidak ada papan tanda, sudah tentu kita sukar lah kan. Oke, kita tidak tahu. Lebih lagi kalau tempat itu kita baru pergi kan. Contohnya kamu bergerak ke Sempurna. Ya, kalau tidak ada papan tanda, sudah pasti kamu menghadapi kesukaran untuk sampai ke tempat yang ingin kamu tuju. Nah, begitu juga dengan garisan jalan raya ini ya, kalau pada waktu malam. Sekiranya tidak ada garisan seperti yang gambar pertama itu, ataupun lampu yang boleh memantul itu, kemungkinan besar kita akan terbabas ke jalan sebelah ya. Jadi ini boleh mengakibatkan kemalangan. Itu juga tanda-tanda kon ini ya. Ini kalau kamu nampak tanda kon ini, sila berhati-hati. Mungkin ada benda-benda yang tidak sepatutnya berada di atas jalan raya. Oke, 8.4. Jadi pembiasan cahaya. Ya. Oke. Jadi untuk pembiasan cahaya ini cikgu tidak akan sentuh, cikgu akan sentuh pada tajuk yang seterusnya nanti. Oke, jadi untuk hari ini adalah dua tajuk yang cikgu sentuh. Oke, satu sifat cahaya. Oke, maaf. Satu lagi pantulan, ya. Oke, ini dua saja ya. Oke, jadi pergi kepada activity ya, nanti kita ada teks ya tentang sifat cahaya ini ya. Oke, boleh nampak kan cikgu punya slide kan? Oke, dari kalau kamu ada buku teks, kalau kamu boleh buku teks, slide itu pun daripada buku teks juga lah. Ya, 8.2 ya. Oke. Ini kalau kita lihat gambar payung ini ya, pembentukan bayang-bayang ya, pembentukan bayang. Cahaya matahari ini bergerak lurus ya. Bila dia bergerak lurus, maka kalau ada objek menghalang, maka bayang-bayang akan terbentuk seperti dalam gambar inilah. Kamu nampak bayang payung itu kan.
sebab cahaya itu dia terhalang. Ya, dia tidak boleh tembus. Oke. Jadi apabila cahaya dihalang oleh objek legap ataupun objek yang gelap yang mana cahaya tidak boleh tembus ya, maka bayang-bayang akan terbentuk pada belakang objek tersebut. Oke, ini jam matahari tadi yang cikgu terangkan. Pada masa dulu lah ya, sebelum ada jam digital, inilah jam matahari ya, yang digunakan untuk menentukan waktu ataupun masa ya pada waktu siang. Oke, yang seterusnya pelangi. Pelangi. Ini kamu pernah biasa dengar, oke? Yaitu permainan wayang kulit menggunakan konsep cahaya dan juga bayang lah. Oke, latihan. Oke, ini ada satu latihan. Ini juga rasa cukup kita minta buat lah. Oke, yang seterusnya pantulan cahaya. Ini yang sama juga lah. Coba ambil tadi dari sini ya. Oke, hukum pantulan cahaya. Nah, seperti yang cikgu nyatakan tadi. Oke, aplikasi. Oke, dalam eksplorasi sains itu, kalau kita lihat kendaraan ambulans itu ditulis terbalik kan, dia punya tulisan kan. Kalau kamu tengok, kenapa kereta ambulans tulisan dia ini terbalik? Kenapa? Supaya apabila kita melihat cermin pandang belakang ya, pada kita punya kendaraan, kita akan nampak tulisan yang songsang itu menjadi betul. Apa tujuan dia? Tujuan dia tidak lain tidak bukan supaya kita tahu bahwa ada ambulans tengah bergerak lah. Biasa kalau ada ambulans kita perlu buat apa? Kita beri laluan kan kepada ambulans tersebut. Jadi itu dia punya tujuan. Bomba pun sama. Ya, kalau kita lihat bomba kan, kita akan nampak tulisan dia pun ditulis terbalik ataupun songsang. Jadi kita sampai kepada formative. Pembiasan cahaya ini nanti kita masuklah. Jadi untuk hari ini kita punya sesi PDPR itu saja. Jadi apa yang kita sampaikan pada pagi ini cikgu akan share lah dalam YouTube nanti ya, juga ramai rekan-rekan kamu yang tidak dapat hadir kan pada hari ini. Jadi cikgu akan share lah dalam YouTube nanti supaya boleh mereka lihat kemudian lah. Jadi sekali lagi cikgu buka soalan kalau ada pertanyaan. Ada pertanyaan? Ada pertanyaan? Isyam, Aswar, Daniel yang baru masuk? Tiada. Kalau tiada, tolong buka kamera sekejap, cikgu mau ambil gambar kalau boleh lah. Seminit. Isyam, Daniel buka kamera boleh? Isyam? Cikgu ambil gambar ya. Sedia 1, 2, 3. Makasih. Kita jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang ya. Anda boleh left group. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam cikgu.